Rimchaksoa sakantikon ia video-ona anga Rikmarak, da·alni tarik June-ni 18 Sonibar sal. Ia video-ba an·ching adita koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor, West Jaintia Hills-ni Songdamsao sorkarini ge·etaniko manigija mija Sukrobar salo skul kuliani songni manderang matnangam. Mikka wachina sorkarini skulrangko chipchina ge·etaniko manigija West Jaintia Hills-ni Songdamsao skul kuliam. Kindong Tufa Secondary School-ni student-rang mikka wachio chi dal·arangko bate an·tangtangni janggirangko on·kange skul re·angtokna gita nangahani gimin Kindong Tufa songni manderang skulni kosako sorkarina badi ka·aham. A·doko batanggimin salrangonin dontonggija mikkarang wanganichi chi bana re·ani, a·a bek roani, ian dakgipa neng·nikanirangko manderang cha·rona gita nangtokengam. A·dokni obostarangko nirokenba re·anggipa June 16 tariko Education Department-ni Commissioner and Secretary in Charge Dr. VDR Tiwari a·dokni gimik skulrangko da·o re·baenggipa June 20 tarikona chipchina gita ge·etahachim ine nikna gita man·a. Mija Sukrobar salo West Jaintia Hills-ni Kindong Tufa songo donggipa Ad Hoc School, Kindong Tufa Secondary School, sorkarini ge·etanirangko ja·rikgija, poraigipa bi·sarangni janggina simsakgija ba chanchigija skulko kuliahani songni manderang sorkarina badi ka·doataham. Iandake poraigipa bi·sarangko mikka wachini somoio aro sorkarini ge·etaniko manigija skul kuliahani gimin skul management-ni kosako ja·ku de·china gita a·dok sorkariko mol·molataham. Songni manderangni koborna uiatani gitade West Jaintia Hills a·jao bang·a biaprangon a·a bek roani, chi bana re·aniko nikna gita man·engani koborna uiata. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. Chibonangoni chonchongipa bi·sarang gimagipako West Garo Hills a·jani police-rang naljokata. Koborrangko man·soani gitade Chibonangni A·kawe jolni sakgittam bi·sarang re·anggipa Bristibar attamoni gimaengachim. Ia bi·sarangko mijal Sukrobar salni bako nok te·saoniko police-rang am·sandie man·aham. Chibonangni Kalpani songoni sakbri bi·sarang bilsi 8-oni bilsi 10-mang ong·gipa bi·sarang gimaengani bi·sarangni ma·gipa pagipa police-na re·anggipa Bristibar attamo missing report-ko on·aham. Police-rang kobor man·soa bakan ia bi·sarangko sandina gita a·bachengataham. Ia mamilao songni manderang ia bi·sarangko Chibonang nasa kenchaksoengachim, maina ia sal somoirango chi bana re·aniko gimik biapon nikna gita man·enga. West Garo Hills-ni SP VS Rathore-ni uiatani gitade Bristibar attamo ia bi·sarang song gipinchi roramange walchipa aro mikkarang dontongpilgija uani a·sel noktangchina re·bapilgija Bangakata songo nok te·sao waltuaham. Ia sal somoirango mikkarang dontongpilgija wanganichi bang·a biaprangon chi bana re·aniko nikna gita man·engani gimin ia bi·sarangni ma·gipa pagiparang namen jajrengaha aro dingtang dingtang biaprangoniko sandiaham. Phulbari police-rang ia bi·sarangko maming a·sel grian Bangakata songni nok te·saoniko mijal Sukrobar salni bako man·ahani koborna uiata. Ia sal somoirango bang·bata biaprangon an·ching nikna gita man·enga a·sel ong·anirangko, chong·motan ia chi bana re·ani, a·a bek roani, uni gimin chonchongipa bi·sarangko ma·gipa pagiparang, ja·dilgimin manderang simsake nirokpachina gita aro chibima rikamrangchi re·angna on·pachina gita anga mol·molatenga. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. East Garo Hills-ni Williamnagar jolo china neng·nikaniko cha·ronaba donga. Williamnagar PHE department-oniko kobor man·soani gitade mikkarang jimbe wangani a·sel Williamnagar jolo songdoenggipa gimikna chibok chiringoniko chi ra·baenggipa ba suale on·enggipa chi pipe ba siltong chi dal·ani a·sel be·tongsrangaham. Iani a·sel Williamnagar jolo songdoenggipa manderang china neng·nikaniko man·aba donga. Simsake chirangko jakkaltokpachina ine uiatan baksa, iako taripilna gita adita somoirangko nangnaba donga aro indake chi dal·kuangaia aro mikkarang wakuangaia ong·ode tarina gita man·kujanaba donga. Gimikan chirangko simsake jakkaltokpachina gita PHE department-oni mol·molata. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. North Garo Hills-ni sakgni PhD aro M.Tech-ni degree-ko IIT Guwahati-ni 24-gipa convocation-o ra·chakanga. Mijal Sukrobar, 17 June ong·atanggipa IIT Guwahati-ni chang 24-gipa convocation-o A·chikrangoni sakgni Resubelparaoni Dr. Jeffrey Denzel Marak PhD-ko aro Mendipathar Sarparani Sri Temjim K Momin M.Tech degree-ko India-ni nambatsranggipa institute-rangoni ge·sa Indian Institute of Technology, IIT Guwahati-oniko Assam Governor Jagdish Mukhi-ni jakchi ra·chakangaham. Ian A·chikrang namen rasong chabiani aro chadamberangnaba skidapani aro diriani gita ong·chongmota. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana, niamgri natrabagipa Bangladeshni sak 11-ko East Jaintia Hills-o rim·a. Nangchongmotgipa lekkarang donggija niamgri natrabagipa Bangladesh a·songni sak 11 manderangko mijal East Jaintia Hills-ni Kuliang songoniko rim·na gita man·aha. Police-rangni uiatani gitade Kuliang songni Village Defence Party, VDP aro songni dorbar ia Bangladeshi manderangko rim·rikaha. Songni secretary ia manderangni kosako police-na niamgri natrabaani gimin badi ka·aha. Police-rang ia manderangko gario salbagipa driver-koba rim·aha aro sakgni jolni manderang jerangan apsan gario Bangladeshi manderang baksa re·baahachim uamangkoba rim·aha. Mijal pringni bakoba South Garo Hills a·jao Bangladeshi saksa chi dal·ako dal·a minggija bolrangko chi gitasa bano nangskaengachim. Aro batanggimin saloba saksa me·chik an·tangni mikchagipako bia ka·na gita India-ona chiko jrobate re·bajokchim. Iandakgipa niamgri natrabaanirangko India a·songo nikna gita man·enga indake ong·engchimoba India a·songni chelchakgipa sipairang bang·bata manderangkon niamgri natrabagipa manderangko rim·na gita man·enga ine an·ching nikna gita man·a. Da·alni koborrangde iarangsan. Ia video-ko nianganina sakantiko mitela aro gimikan simsake dongchina.